Max ti motor akayat ko, tanag taer ken nagwapo. Tapno ni sikig-sikig ko, nagpatarayak jay kirino. Inulhulog tay motor ko, wa atawen lipas ko. Kung naklaket no naturpos ko kuyo don meten mitibang ko. Adto ang agrek-reklamo, te kolektor nga awan resibo. Nagtalay kag takasinsin ko, ngam siyak di inan niloko. Dinamit gayam min rimrimit, amin nga hulog ko na kinupit. Tatadan ti pulpulis sayang tinakimpak pakabit. Max ti motor akayat ko, tanag taer ken nagwapo. Tapno ni sikig-sikig ko, nagpatarayak jay kirino. Inulhulog tay motor ko, wa atawen lipas ko. Kung naklaket no naturpos ko kuyo don meten mitibang ko. Adto ang agrek-reklamo, te kolektor nga awan resibo. Nagtalay kag takasinsin ko, ngam siyak di inan niloko. Dinamit gayam in rimrimit, amin nga hulog ko na kinupit. Tatadan ti pulpulis sayang tinakimpak pakabit. Aray, ay sayang day di gold bolt side mirror visor handle grip busina. Why is isyak ngayon pakabit ko? JBT katambut so top max bracket illuminated switch mating crash guard. Nagiti sticker ngayon pagkat ko. Sticker ti pagit ito gigaraw arangkada diary ni Pops. Highest point no to doble plaka. Maestro CM Paco Rider Staff Team AJB Philippines, helmet ko. Kamasel, pugutirang inmaksi, kang runaan na ni Karoba. Ay, at dapay naging ngina. 65mm cylinder block, cylinder head, big valve, camshaft, throttle body, pulley set, fly ball, center spring, clutch lining, clutch bell. Turog na niya yung pang-abil ko! Awanan! Matik mo sa rin! Tayo nakangingina nga helmet nga ginatang ko. Pas kada riding jacket, riding gloves, riding boots, awang pay, matik pinakagatang! Awang paggatangan! Awang pagkantaanan! Awanan! Yan. Dito kami sa isang attraction karoba. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Parang dam naman. Dam. At dalam-dam pala no. Ano? Yun. At dalam-dam pala to. Shout out. Tres Ray Marquez. Ganda ng viewer po. Picture taker para may remember. Selfie na kung pwede. Selfie.
Yo. Yo. Alright. Ganda ng view ah. Adalam Dam. Lamos Kevin. Ayan o. Troy Lopez. Tama pipicture ka tag video active eh. Adalam Dam. Parang flavor ng juice yun ano? Tang Adalam Dam.